Salut Dar. Don Emord et bilan CV naturel Miss Gwengolo. Salut dit Tornons. Penance mancon. Krogetvo du stu. Gant a levio. L'enmus roman et Miss Gwengolo. Agazo Into the Forest. Noche? A romanman a oa etouez a an de daouzek lef aliet gant daouzek mignon noche. E misere e mamm a meus chamrani c'hoaz daou lef d'alen a gouspenze ou an ket da ben da gad daouzek ali noche. Donc ezur de fen a ben an de. Me de don a ben d'alen ndarn. Hag en ozo ez noche Into the Forest. A zo a roman amerikan, canadien, meus ket jans. Skrimet gant Gene Hegland, noche. Hag jonjedi, oa newe a war. Pugur oa e wien e oa de demez e France e tro daouvil zeitek. Met e gwerianne oa kalz kosor a beskrimet er blaouejo de kape war ugen, setu ez eus référenceau a zeblant zouezus ma jonjdim e beskrivet neweso, pur an dut o deus pladeno CD da gileo a travese. Noche er pengentan noche zouezus em eus tra chileo fe merc'hed pemzek-la deus pladeno a c'hant. Komprenet meus goude. Setu. Noche ur roman post-apo, Into the Forest, di war ben diou c'hoar. O veon e o war armez. Pel deus ker a tout. Hag a rank beouan en ur bed lec'h e marouet ur berntud blant d'ur c'hlenvet. Tamm e chomet a za ar gevredigez, quoi. Oa ket redant ken, oa ket dourtant ken, hag a gal. Noche setu an dar empred etre an diou c'hoar. Penons e zel pepini war jonjde, daoustagin jonjde e c'haio an treo war welord, peget, daoustagin glaskon mont da vet ker da glask bouet pe noche diski dibi plan a zo kichen anti a gal quoi. Prant jo start a war a zo vel just barz a roman. Me ur roman matre, kaz pijadur meus bet o len Into the Forest. Adam jonj o bet gwad ur film toulat blaouejo zo. Me meus ket gwalet. Hag n'ont ket ma falli gwalet. Me setu, ur roman matre e touez an traoù post-apo un tamm ben a fin e oa un tamm un tem gant ar romancho a bet aliet di pur meur a ini un tamm vese ben a fin. Gant penons an vet ini an ar zourien ar c'haer gar avanen. Eus dijan kwed an titl. Bref. Hag bepred gant klevejo ar an tamm Covid a tout noche fentus. Fentus mat se neket ar gir, me setu. Ya, netra ouspenn di war ben a romancho, nam jonj meus ket c'hant kontant re ken abot di war ben fentus a gwalet tout ar goulouio disevel. Ar goulou galek e godel gavant brao. A war. Setu. War l'er ma c'hant komz di war ben ur c'hoari tol, pur meus bet tro da c'hoari gant ur c'hoari an vet devene mangaka. Hag oa ur c'hoari fentus tre. L'er ma rank pep c'hoarier. Tresant. Noche ne ken
Nach on erket gant qualité entre sadeno an tu zo d'ober juste boulomigo gant biger quoi. Mais Star tre mais vel c'hoari. Pugur e c'habion tre ben fin hag skrivet oa ya pa delez ar bartien la ket an eus livezet. Pas delez ar bartien a vo honneur, pe meus ket j'en spara. C'hoarien an eus e pas diver an ter. N'aurait benafin Pépini a den karten Pépini a dibop temo a vo un tom tem a manga n'aurait fin c'est-tu Pépini a zibop goudeze a ferme a rabers ar manga et vo ret tenant karteno gizio ben a fin ve goneet point chaud ma teuer a ben da genderchel da gomz diwar ben an tem diorze mui da lakat gizio e barz ar chorbistre me ar gizio a bad ur chorbistre quoi ket muur n'aurait da skouer c'hal bean lakat un emgant barz barz an istor pe ur plaro welan pe n'ouzon ket petra fin ur bern skouerio disevel a zo me dre vraz e un dra da lakat da en korfon barz ar chorbistre rabade lakat re a gomzo nag a skrid ze zo moskovet o ar startan ben a fin pur e ret don a ben da displegant da lakat an istor d'avon noarok rep re a gomzo ko etre an tudeno a c'hendal golez point chaud sais-tu hag tamm et ce neubetor fin et ce memeus kementa da amzer vite muiant a rire d'air kemer chorbistre quoi n'aurait une tamm fentus vite gwalet tamm et rancœur mangaka produit kalz muior par abers hag bepred gant ket nebeut da amzer quoi n'aurait kovet meus oa c'hoari oa zorvet mand mais start a war quoi. Mais goude on eus c'hoar zet force pegemen oa fentus tre klask ijinon un istor a gemerfe kont tout an temo mui ar gizio mui a wechou oa fin mat eus ran don a ben da lakat tout e barz et tout d'ave un tamm e pen a lost quoi. Et fentus tre. N'aurait 30 minutes, 1 heure. Non. Pugur e fin pep trop. Et rank pepini, len e istor da rewal. Hag alagal, n'aurait tout ze ni moi di ou c'hoari. Hag neus pas de différentes terres, n'aurait ni jinanket. Da bewar pe bem pe eiz. Dam jonge en tion da bewar et tout d'ave an torpen quoi. Pugur chile ou pepini au komz au content histoire à tout sais-tu et c'hoaritol sympa modal on bedo wala diskouezadego hag en eus zoez diskouezadego hag a zo c'hoaz dionte n'aurait sais-tu évident dut hag a c'haio da baris bezo diskouezadek Ron Muek nous on ket peus velarede an o et Fondation Cartier Euneg euro n'aurait betek ar bem a viz du chomre ur mis egwerione gorvan an oberen banmuson zo ini ar pen o mar war ze zo gwerez zo banmus a war goudeze neus nemet troech oberen enol quoi n'aurait euneg euro gorvan zo un tamm kalz n'aurait ron mieux a zo etouez an dut a ra kizeladeno divent pegant mencho iskis quoi. Hag un tamm hyper réaliste ia wechou vite lo denozo. N'aurait bezo un oberen a zo un tamm dégueu gant ur popiti. Modal bezo chasse bras kenan
An trawal, ya, vitome an ter oberen boezusan, arrement. Hag an trawal, pas kemen, mais... Setu. Vid ma plij d'ar kalz, kizeladeno peraket, pugure dedenus, me mostra kemer technique à tout. Ma norket rere dedenel ganze, damjo j'ai un tamker, quoi. Sais-tu? D'arroude, un discoesodek digoust. Hag, a zo c'hoaz c'est pas de pelle, nor mopostro d'avon d'abaris, a rok mis c'hwerver, mis ebrel, non petra. Ya, fin mis c'hwerver da vil pe war an ugen. Ez un discoesodek egwerionne banmus, frontmus, dedenus braz, fin digredus a war. Et memorial ar choa, noch an zavran a oan jammez bet dion. Digoust, lachat la radran, mais... Diwar ben ar zonerez e c'hampou bar a mar ou nazi. Ur bern dielo a zo... Tresadeno, dielo ied eus a zo bet ad kavet, quoi, deus an aziet a tout. Videoio tuto zo chomet beo hag o deus testeniet, quoi, vit larat, vit kontant istor. Un tamm fromet, o c'had komz diwar bense, pu e gwerionne kreñ goeled meus en ur zaoueladeni ar mirdi, fin an diskouezordek an pukur oa e gwerionne testenioù fromustre. Meur a zel a zo, n'oc'h e pegeit an chomet enal damjonj an chomet ouz pen terreur, n'oc'h e gwerionne on meus ranket distrait, pur an dekentan on a riet un eur a rog ar fin pen ar linglise, hag na ma ket da chuet ar zal kentan zo ken. Vel meus be marc'hant ken derc'hel da welet an traval on distroet. N'oc'h ya bezo meur a zel, n'oc'h ar zel diwar ben a penons vije implied ar zonerez vid luskan an dewez. Barz ar c'hampou n'oc'h mont da labourat a distreil, n'oc'h an doare lu da vid kerzet, vid kontant an dut, gwelet hag en oa kebetut o terrout kuit a travese. Hag er pengentan, ar judeoien elle en kezon, n'oc'h a oa dreret prizonidi al a zonne, pe n'oc'h elle en kezon tonio zo, gant zon eus erien zo. Fin ben, tout displeget kalz gwelleur vid pez la ramman, mais setu hag ben a fin et tisplege a re o deus testeniet e oan bez aveted en ur stum en ur kad ar c'harkse zoner. Pugur e keitse, oan ket ur Robert Lorbourg startor ez fizikel pe travese. N'oc'h tout dare a zo a terset a anza fin bet sur war zaveted en ur stum pugur o do abed ar c'hark a zoner, quoi. N'oc'h o eskis ijinan ouiez an dramant fin a drugare d'ar baregejo o doa in bez aveted hag war meustro e nom c'houlenran pe seur d'ar empret c'haleskat gant tonio zo a ouiez te zonet vid a bego spontus, quoi. N'oc'h zed rankrouiñ d'ar empret zouezus gant ar zonerez ar c'houde. Setu, be oa ze hag goudeze be oa ur zal diwar ben ie evel just ar zonerez evel benvek emzaf ben a fin pe dudi zo ken n'oc'h evit klask chom un tamm denel
en lec'h a spontus, n'oc'h e peseurt tonio vijezonet deus annonz gant an dud e c'hampougar a tout ze. Goude be war zal muioc'h diwar ben ar propaganda vid la ba ya zalit pegen e tremen mat an traoù e c'hampou vezo zon erez a tout n'oc'h e mondra ve ket ved la c'het denebet. Setu. N'oc'h e ur sapre diskouezordeg me dielet mat kenan ya dedenus braz hag a bouez quoi. Fin ya meus disket ur bern traoù front musée evel just hag setu. Meus ket kalstral da larat, mais ma peut trop d'avant da bariz a rog fin mis c'hwervech hag o peus un tamm mamzer hag nomzantet prest da welet un drak en start et alian an diskouezordeg man. Dar. Bedon ie welet jier ar staliordur a oa bet dirag en opéra. Setu. N'oc'h a damjonj e achu dija, mais o fen tu zoa ben a fin evit koach a labourio et vo damjonj chanchet ingal, mais vo laket obereno dirag en opéra vid koach ar chafautach. Pez a zo ar menos sympa comment. Setu. Vraiment, goude an traoù serius toutes ces deomp d'ar merdi da diski traoù. Komzom nu ar ben skinwell a galité evel just. Gant Selling Sunset a zo unan deus abadeno speredekan ar bed. N'oc'h e Selling Sunset a zo un dra Real TV diwar ben ur strolat a werstie luxe. N'oc'h e vel ma c'hallit gwelet an embregerez a zo ur bern merc'hed super brao. Setu hag a zo aktourezet, ie, pe mannequin, pe machin, fin bon. Hag n'oc'h e gwelet vet ie brao kenan, super ker Los Angeles. Me dreistol bezo mega drama etre ar merc'hed, setu. Ze un tamm a speechan abadenn. Ne ket an abadenn speredek, met an abadenn dudiuze. N'oc'h e an zavor meus ur blijadur euzus o zalet deus an aferman. Ar blaouezman petra zo c'hoarveet. Ezo hi a zo newe a war? Damjonj? An diouman a wariet e fin ar blaouezal. Ezo merc'hed zo et kuit. Bon, bref. Non ket da dispeg ar piou non glav ket gant piou a tout se, mais bon. Un tammig fentus e gwaled an traoù se. Neus ket kalz ranno bewech c'hwer bennak pen an agvese. Tut pin vit, quoi. O krouin kudennou, etriye. War l'er, meus allet deus an tel film, Orelsan montre jamais ça à personne. N'oc'h e an tel film. Zorvet gant Clément Cotentin, n'oc'h e zo breur bien Orelsan. Diazezet war dielo, pugur ben a fin, e oa bet profet da Glément ur ramera ba oa dek pe daouze o fin peu etredek a pemzek la kon. Hag ben a fin eus filmet kalz e vreur hag e strolat mignonnet. N'oc'h ez ur bern dielo quoi diwar ben penonz e bet krouet o raktrez Orelsan quoi. Tamm. N'oc'h e ben a fin e dedenus be an bet radimpliet tout ar film ose. Gwelet tamm o bezo ur storytelling ne kefal barz an tel film a tout se a zo zavet mad hag vel ma c'hallit gwelet bezo yet tudal a zo aterset bremañ fin bremañ pene weso evit rei ur zela lié war an dar voudou
a grei ozelde ie quoi. Noch de denustre ar blauez kentan a zo dalek ar pengentan betek fin pas neus bet Clément et Gamera quoi. Oa dija evreur o rapi un tamm a betek la fête est finie, dame Jonge. Un tammig goude, zoken. Ja. Non, non, betek civilisation, zoken. Parce que j'en skin. Mais dreoc'he, quoi. Pas neus bet... Orelsan... Non, kentor la fête est finie, dame Jonge. Parce que j'en... Fin arrondiment zo diwar ben civilisation, ma tse. Dans quel ben da jons. Meus ket zelet 3 en ail blauez, zelet ring sur. Mais egwerianne meus bekaz plijur dur o zelet deus an tol film. Zo ezet on bet un tamm gant tudeno hag da skouer gringe a zo unan bennak na blij ket dinkalz. Barz penons commencer loin, pe tout se ordine meus kovet oa ket zeblanteke ken plijus. A ganerstum meus kalz muioc'h a deneridigez vitan goude a an tol filman pugur pokez benafin e zeblant be en un tamm chomet a goste a zeblant be ar gwir den dizirek quoi en affaire keveriet gant a rewal hag a oa egwerianne kez e glorbourg hag a revan strani. Noc'h setu hag evel just gwelet ve muioc'h skred hag a blai a zo noc'h barz commencer loin, pe tout se ve komprenet pe gen a bouezign evit raktre son RS Orelsan, mais après ve komprenet gwaleur quoi pers pepini a penons o deus krouet a semblez peptra quoi. Noc'h setu. Non ket da la rat kalt muioc'h, mais ma plij d'ar pe son RS Orelsan pe tol filmo diwar ben ar zorien drevroz. Et qu'avant, et des denus da welet, quoi, pugur et clock tre. Hag zov en un doare efedus a asperedek. Gwelet meus ie. A chuet meus gant eil blauez lost. Noc'h mo peus jons mord on en ur actrice zodnai hag zo enfin zelet lost pen da ben. Pugur on chomet a zad am jonge e fin ar pa war e blauez. Pa oa de demez. Sais-tu, noc'h monran dousik pugur ez allant ur ran bepsun. Evel ma vijezelet gwechalgoz a erjo. Noc'h eus a chuet an eil blauez, noc'h an eil blauez a zo a loden, noc'h un tomic spoilers, mais bon, l'er ma... ra naoudegez tudeno ar blauez kentan gant an dudal a oa barz ar c'harnij e lost quoi e penal ar c'harnij. Ne chom ket kalz diante. A komprenet ve un tamm komprenet ve zo tudal war an enezen zo splan hag morvat in droug, quoi. Bezo ie evel just tout distor a l'ech deus kovet e fin ar blauez kentan a c'hod da la kat war an urzhiater, perog rankon berze, tout ar sort l'echio bien gant darma hag pal pep tra a tout se. Noc'h evel boaz e zavet c'hoaz pep ran gant kilzelo war un duden hag war bue un duden ar rok ar gwalz ar vout. Setu dispar bepret. An zavran ma ket jons mord deus penons a chue hag on bet ar anno
Divan ar blawez on aurait. Mais ma kejon stam ebet quoi. Mais zo hooked pen da ben. Hag mont ar c'hoaz endro ugen la war l'air quoi. Très zo cool. Ah ur c'hec'h ali komz di war ben se. Iet ur noz. A chuet an eus gant eil blawez the man in the high castle. En ur c'hec'h vechement en tamm disevel ben a fin pu an dut o deus an tudeno de chanchet lec'h. Un tamm. Juliana zo i bremañ et New York quoi et Reich. Joe zo quand j'ai près de Allemagne, mont da Allemagne. Hag Frank a grog da gad d'ar emprejo gant an emzaverien quoi miur. C'est tu tampedin daoust tagen an kwe an tut. Ah ya, gwelet vei kalz ar familh Smith evel just. N'oc'h zo tout an dra gant Marb ar familh hag a zo klan. Tout ze. Hag eo bezoiet a gomi evel just a deux a ben da verji et tre ar bedo. An koued ma un an deus an tre position. Même eus kavet oa matre bepret a Neil Blawez dreistol ar ranno fin ie ur vechous pen meus kavet matre hag fromus a tout. Petra mar an lad model. Vel meus kelennet a roman nous on ket petra c'hoar veo goude. Ar c'hev e gwelet ie treo galout mateze muioc'h fin da skouer Smith a diskouez mateze jonjal muioc'h en e vue personnel pe fin a pez a c'halfe digas treo dean et get ben a fin an ni de idéologies nazi quoi. N'oc'h zo dedenus. Ia gwelet penons e c'halan dut mateze ober van bean a du gantreo hag e fin ar gont rank da impliout viteoun gwelet vo. Zo ar kere penons dremeno de. Mais c'est blanc tout drap bean parti ademain des 8 ans. C'est tu Zon ket ma tous ran la trawal, c'est ton nom, c'est Barbenze. Qui juste ce qu'avait dit, ya. Pez gavant fentus ben a fin tor matam barz ar stiradman e ben deus den bet a zo sympa. Starte ben a fin kad starte quand vous ne plijus e war ma mostro et tuer a ben da gad kaje in da gompren di babo an dut star dégueu an quoi. Iskise. N'oc'h et dedenus. Dam jonj an den gentilan barz an afer zo mignon Frank oc'h. Eus ket jonso kene an do. Mais sais-tu Goudeze, komzon digarezit meus un nerven o iskis war ma jod. Un point. Komzon du ar ben levio ban o treset Lenen meus Biguden aya, pugur armizement. Fin armizement. Miss Gwengolo ou an e vacanso, anter armiz. Hag, di babed ma, rentan, tout pez ma... En prested, elle est vraoueg arok, bean e vacanso. A pas, mon
Dans presti treo ou pas dystrophène d'arguer, mais len treo a gawa em randi a boekan la. Noche, meus lanet ur bern treo a wagani. A boepel, et nos ouest biguden a wabet profedi sur wargand ma zord, evit de var en edelek pelzo. Noche biguden a zo livban o treset fentus. Do seger am da oet treset eno. Oula. Un tamm intens ar zon erest egare. Lev ban o treset fentus a dremen e breiz, e l'er fin ur breiz faozan. A bezo ur plachik deus bro Japan a binse war an drezen. A neuche e vo er bechet gant ur familh hag ar vammgoz er familh a wel koriganet a tout se fin deus galoudou quoi liamet gant boudou mogenel. Ur lev ban o trezet vid ar vugale fentu un tamm ya la an digomprenet tre breizis hag ar plachik deus bro Japan. Me ie bezo tout an afer un tamm kevrinus a daostagen e ke gwest ar Japan adest da welet ie ar boudou nanana. Noche fentus ur bern treo un tamm ezet, me mont en dro, vid ar vugale, hag me meustra un istor un tammig kevrinus goude. Noche setu dam jonge radlen inket nan etra, me kompreneran e plij fe a war a rumat les vieux ban o treset mont ar vugale pugur e du dius a war quoi. Sais-tu. L'enen meus ie le petit monde du golem a gazo lev gant yuan sfar. Deux des meus pelzo, lev ber a war. Gant ben a fin chabistro a bepseur divar ben tudeno dam j'ai tudeno petit vampire a tout se fin tudeno a vije gwalet alies barz bet de yuan sfar pelzo. Nocha setu bepseur d'historio vo e tre setu a andoare liam e treez o ar golem, ben a fin ne ket ar golem an ipoedusan vit on mais plijer dur a war meus bet o len a lev ban o tresedman. Non ket dreret zot gant labour yuan sfar, mais après gaven sympa drestel oa oa un tamm treo prederouri fin ya prederouriez quoi diwar ben gant ar golem a tout se e tigas un tamm preder de setu bertre e an oc'h eus ket kalz trewal da lat. Dam jonge ma zan kouet lev ban o treset pen oc'h komzet ma diwar ben noyer le poisson et misest. Tin, kortozit. Un eilen mar plij. D'ar bedi an kweout lev ban o treset, mais gwelet vo goude. L'enen meus ie Luca a ma prenet dam longe daou euro bennak vit gwell a levio ban o treset a c'havi e miz ebrel. Hag gorven bon zon ket kovoudrin a zeblante sympa quoi a lev ban o tresedman. N'oc'he un dra vid ar vugale c'hoaz. Meus lanet demet Johan sfar hag treo vid vugale. N'oc'he c'haliet ve Luca ur pot lycéa d'un tamm nul, parce que l'agiad nous on ket, mais fin c'est nul et sport, nul et classe, ne ket, c'est une netra ur pot etre quoi.
ben a fin ur glask l'RS en Arnauden, vid an dewarler pen an gwese, et well un tasman lycée. Hag a zo tasman Nathan lycéat hag a oa epen ar skipailmel droad pa oa super mat skipailmel droad a lycée. Gare. Ben a fin e tivizo a Nathan coachi Luca vit ma kemer fe pers er skipailmel droad. Pugur e kompren eus un dra bennak d'ober quoi hag ar fet e oa fe Luca nean a zo ur zin. Setu. N'oc'he lev ban o treset fentus tre an tresadennog avant sympa a war. Dam jonge Bruno Dequier a laurbourg et Illumination pe un dra bennak vez fin berz un dra film o bewad amerikan gant ur bern l'er zo ur bern galawet o labourat. Ma meus lancement. Fin setu, quoi voudront et plijus a war an tresadeno hag fentus. Setu. Kompreneran hier a fe kalsbers et touez ar vugole. Ket a fait kalspeller en affaire quand ket gen ar fen d'alen Luca, mais plusieurs dur meus bedolen. Sais-tu. N'aurait à lef ban o treset a zo bet d'arbedi en kweout a zo kouskoude picol tra. Non. Quoi te dit? Hop. Doum. N'oc'he c'hoaz Johan Svar hag un dra mais bien tout. On devait noyer le poisson. Hag zo dio ar ben ur pesk. Hag pel fede an merwell ma teze a fin a zo un tamm o jonjal perag ma on veo an c'hea tout se. Bon, de fent du tre. Hag lennet ve e diwailen. Bon. Setu, d'ar bet ebedi an kweout komzi war bense, pugur veket alc'het jons treret eus dra, quoi. Parce que ne ket oa ket displijus, mais... Voket et touez gwelan levio ban o tresed ar bet. Goudeze meus lanet el an trede levren n'oc'he achu gant a rumadman. N'oc'he el un dar emprediskis meus gant an dastumadman pur a levren gentan ma kavet super. An eil ma kavet dipitus. An trede zo ur lozordur. Bon. Un tamm e treda ou on chomet. Mais achu ira an istor. Brawe a moutige a bepret. Non, ket da glem, mais an zavron enol e fin ar gont an tamm dipitet, mais ket gavus. Beteg ar pen e kavant e matre an tresadeno. N'oc'he oc'he, ben a fin e klasko tout personelezio el nom glewet setu, a chui raio an istor, meus ket ron larat kalz mioc'hadre, ou pur e gwernen eus ket kalz mioc'hadre a dremen, me bezo ur sort prantat un tamm vel ur c'hoari video, pepini, pep personelez neus un doare bed hag luziordel pe un dra bennak da lakad a rewal da dremen, quoi. Non, je m'a Michel Enedze, pas mon trizéclat, mais je suis super. À Goudeze, meus lanet y est celle qui n'attendait pas.
Celle qu'il n'attendait pas, m'a dit Garizit. Perag meuzlennet nous on ket. Hag e finargon. Bif bof. Met. Noche. C'holiet vo ar plach yoank. Hag alor bourg. Ok. Alor bourg en an davarn. Hag a zo an tamm zoc'henet gant un dein. Ur prederour. Pugur imam deva bet un istor 40 gantan. Tu sais, n'oc'h goudou war oa arok fin nalke behan e izod, quoi. N'oc'h nekeze an darem pred a zo etreye. Mais bon, de zoc'henede un tamm gantan. Hag, ben a fin, e vel e c'hadirak ti an den e vo merzet gantan. Hag, e displego dei un dra bennak diwar ben an ti l'er mon chom a tout ze. Jo, nous on ket meus an dreistol ar fin a zo super dipitus pugur zo un doare oad ar ploc'h a rank ba gouzanf treo fin ne ket treo spontus mais zo Arnaud Deno un tamm da dremen vit tizout ur pal hag ar fin a zo un tamm ok bon feu-tu lef ligne claire en kouet vo bihan quoi la com. Goudet a l'air komz diwar ben ar manga. N'oc'h elen meus ur manga meus kavet fentus kenan hag a zo Seventh Time Loop dija an titl a zo dispa. Seventh Time Loop, the villainess enjoys a carefree life married to her worst enemy. N'oc'h le film ve c'holiet ur ploc'h ga var ou bewech fin a var ou bewech dija ar frazenn zo isis. Komprenet ve bihan e c'hall ar ploc'h distreiñ da nonzoez i demjou a pemzek-la par ebet roet ez ar deiz gant ur prince a oa sanset da dimig ganti. Ben a fin deus bewet dija c'hwer kwech, n'oc'h ar vuemañ, n'oc'h ar vech kentan oa super trist, nanana, goudet deus disket ar vue war l'air deus disket Mahata, war l'air deus disket treo diwar ben ar plan, fin ben a fin bewech e tisk treo newe, ve ur vue newe, te da vean zout ardez, fin bad, n'oc'h hag e vir ar baragejo deus bet tamm. N'oc'h fentus. Hag oc'h va jonjed, ba vid ur vech an da diskuizan, quoi, pur bremañ meus dija bewet c'hwer buez klok mord hag vihan ar bern treo, n'oc'h chillax. Pez a zo vo merzet gant ur prince deus ur vro all ga fellow dean dimi ganti. N'oc'h ok. Kuden. Deus un tu. E fel fedei mont d'ar vro l'erman ar prince o chom pur ne kebet dion hag e l'er nemetan a chom dei da weladeni. Pur deus betro da veo jinkals. Met meur a wech maneket ur c'hwer kwech e bet lorc'het blam dean a wechou en un doare amn lorc'het gantan pe a wechou en un doare pas amn hag a zo ar potse a zo vont da dont da vean un tyran a vo epen ur brezel eusus la côte fendue da verwell pe pler. Vrac'h ma time gantan daoust hag e c'hall empich ar brezel pe kompren perok zo deus ar brezel a tout se. N'oc'h dedenus se gwer an e, ben a fin. Tu n'oc'h a tout se gant un ton skan a war. Mais y a kalz du di meus bedolen ar manga. Meus koven meus zouezus a fentus.
Goût très set et mode shoujo classe à la war. C'est-tu une son de quête. Mais quand même me sens-tu. Et toi, en très wa barzoma randi au vragnan à boimila ore, bewa yume no soko. Au plus profond des rêves, Agazo, une histoire illustrée. Dostagera l'argolette très sadeno. Une histoire, ja, stall. Un doare combini, l'erma ve miret. Qu'un dut, un travaux de ce. Après. Zotut a glasquar l'air arstal, vite kat chance de ce. Travaux au horvet gante, enfin. Bon, besoin d'ergel, iskiskenan. Ne ket displijus, mais. On a vraiment un tom colette quoi, on a. Non kebet banmet gant an dra chomedon un tom a goste quoi. Et tous en trewa lié à Wabars Marandi, be la petite fille aux allumettes noch à l'evren gentan. Agor on bezoueze d'avoir puis on ket tant mebet o hortos ze. Et la fin est histoire plorique. Nous god en kevich plorique mais bon. A wers allumettes noch hag ben la fin est allumettes évite don a ben da evit ka de net quoi. N'aurait ya besoin d'ifor etre nuvre hag gwir et pur bevoan duden a ral gwerzan etou e gwerionne. N'aurait benafin vo c'holiet bep chorbistre oa tudeno o impliout en allumetezen viden ur bec benag. Traoigo deus ar vu EPMD ur pod a... mais avec Egualet. Mais j'en génie, vige Egualet. Ma digarezit, benafine et barzon Ivinel al. Cor on sera le fait de la 4. Quick. Alors, quelle a 4 en Ivinel en main Redé la radigne, pas zeblon temps Aubert Trawiskis. Ah bah non. Redédi, Aubert dans OBS. Pouic, pouic. Garezit. Et change prenest. Hop. Hop. Non. Ragnar Kilendro. Manga News. Sais-tu Jorge David en très lié. Teget. Bon, nek e grebus. Sais-tu noch reliet ved agento ar pod a nichec'han kad mur vec'het de denet gantan très au WC. Aïe. Et noch benefin et impli et c'hoant evit la kad ur podal da gatrezfal. Zont kere David Peller allemand pur fin vez an tet zon doare lor quoi gant ar stalio disevel hag parara ar plach a wers an allumettes pa vez edo labourat a tout ze. N'oc'h en tamm de denus ma meustra, gavant. Mais... ja, penons... Or gof kenig en dar fendalen, mais nous on ket koven so un ergel hag un diaze fentus quoi. Sais-tu, par an ar war veout. Distraira war ar prenestral matre. Chamra ur manga. Agazo. Hirayasumi. Ah, Hirayasumi, mais l'ardar.
a zo ar manga deus ar moutikan. C'holiet V, il y a la nouvelle série Feel Good. Ah, il y a Mauvaise Herbe, oas pontus un temps. C'holiet V ur podioonk. Zo un nom glaoumant gant ur plarkoz, nanana. Ah ben a fin pa var war plarkoz e vo rada gard an ti evel erez. N'oc'h en am kaf pechen d'un tamm a tregon la. Hag e ginderwes studi erez yoank ur skol ar zo a deud a veoan gantañ. N'oc'h a vo gwelet ne fin vo gwelet e gwerionne o bue PMD quoi. No deus ket dres meus personelez zo ne ur din franji courtonan du super disourci a zeblant difoutre hi zo un tamm ne c'hetor de spawn o 4 mignonnet en iskol n'oc'h a gret gouder penat ba ouez davant da c'hente elio pugur ne amzan kemant enfin setu ben fin vo dedenus gwalet an difor etre an daou hag penaos era ver pepini a pezar war vegante hag bepret fin an tre war ve a zo bepret douce a war daoust da beptra skolio a zo evel just a treo trist ar war ve mais zo ordin ur zel positivel hag un dra zont ket vit mont waro ken derc'hel a tout se. Me gav ur blijor dur d'alen. Donc ez ouezet klevet ma kalstut o lara doa etouez ar manga o doa na plijet der muant ne weso a donc ez ouezet tamm ebet quoi. Gur e un dra ya slice of life hag ar avod quoi. Setu. Hom o toster deus ar film evel boaz. Chomra just ar film ober hag ar filmo. A neus ket kemen se ar mizman. A fin. N'oc'h bezo. Evel film ber We Are Winning, Don't Forget. A zo meus dija poan gorge o fin bezo ar bentra meus ket jons mat diante. Ben a fin e skeudenno deus manifestadego a travesse. Pas 3 minutes quoi. Neus ket kalz zont ket penaos displegan ar film berman en un doa real. Veke klevet neus moezof ebet neus ket un display gorden e gwerionne e just ya skeudenno deus d'ar voodoo kevredi gezel a sokial quoi. N'oc'h ur film ne ket display just en ebet hein. Mais daou vid tri. Gwere e fentus gwelet pegen trevel deus d'ar voodoo ne oe fin neus ket chañchet kalstra quoi a boe daou vid tri. Un tamm triste ma teze. Mais setu. Gwelet meus ie no hag a oa ur film ber gant Abbas Kiarostami hag a zo dedenus pugur ben a fin e diwar ben ur aktrez film gant bugole hag e ar sort casting quoi vid korvoud ar mercredigo ar c'hoario hag o c'houlenn digante ma oan prest da vichet trochet o bleo evit ar film hag ba bezo ar bern mercredigo a nor quoi. N'oc'h nous ont ket un tamm fromus hag gwerionne ie brav e wife ar merc'hed la radnan zo ken bugole. Mais ya, setu pegen a bouez e ar bleu quoi vid ar bugole hag ie bezo tout loden goude
Et l'air vet displeget un tamm muioc'h istor ar film, ben a fin e istor div bloc'hik unan zo gwarizius deus blev benal hag a droc'h blev benal, quoi. N'oc'h e tout fin bon. Bezo tout un dra gwarizi a tout. E kerzh ar vugaleach. Gwelet meus ie ur film ber pur e just ur vunuten an vet Thirst, n'oc'h ar mañ an vet Attache la soif hag troet gant la soif. Gant ur plac'h o vont rai dour d'an amnet en ur gweler. Ket kalz fin ken ber ken sketu ad kalzra, vitome. Hag ar film ber diwan a meus gwelet zo 13 €. Hag a zo ur film ber fentustre diwar ben a film mignonnet o c'hevan ur banne. E fin zantet sur war c'hoat tudal gante a rok. Brevzo zo et kuit nanani. E fin an onzouez e chom 30 € da bean hag ne kebet dispignet gante war a zemlant me oa gle a re a oa et kuit a rok, quoi. N'oc'h penaos ver annet ar sammatman taoust hag e ver annet en doare ingal etre pepini bezo unan alors meus pet voyant ket ur voutaiet win vit tout an dut oc'he meus ket c'hant pean muioc'h, quoi. En oc'he tout ze. Ar gojerden etre an dut diwar benze. N'oc'he oa fentus gwelet pepini o orli pepini a tout se oa gwiren veltre sur oc'h e bedaouenet gant tre oa c'hoarveet diva. Sais-tu avoir l'air ar filmo hi? Gwelet meus blag... Oulala. Non. Oes. Penaos ran ober. Kekuit. Sais-tu ya, motre. Chom a zamman. Chomede. Bedon welet Black House et ti sevenadur Japan et Paris a re n'oc'he ya vel eskrivet a skiniendro filmo Yoshimitsu Morita ur sevener nan venket dans mes bit hag n'oc'he ze ur film deus ar blau jodek a peu ar ugen peron nek eskrivet. N'oc'he ya a oa gwerzet vel ur slasher me vitomez o kentor ur film fent e gwerianne. Diwar ben un den a labour barz un ti assuranceau hag e d'ur mare benag e pellgomz ur plar vet goulenn par ar c'hoarve ma nomlor an den neus a c'hevrat hag a gret dean e klask ar plar nomlor an. Me diwezhator e vo test deus emlac'h ur bugel hag e vo komprenet bihan a war e zo an afer l'eranci assurance, quoi. N'oc'he meus ket c'hoant kontant re pur e fentustre ar film me gwere ur meskach un tamm etre bet an assurance a tout n'oc'he ne ket un drav e gwelet alies par ar filmo ne ket super dudius, quoi, zantet ve ur vicher ne ket fentus tamm ebet hag an dut spontus hag la sklerez en assurance en ur ober trev eusus, quoi. Hag betek lorc'han fini hag gwerianne e ur fin ur slasher pe so ur bern dut ve lorc'het son affaire. N'oc'he pez a zo fentustre bar ar film ie e pegen flamm e a liouio. N'oc'he ur film un tamm spont gant treo spontus me bezo kalz a liou melen bar ar film gant Bologno pe Diliat pe tout se. Ya bezo un ergelc'h, n'oc'he un ergelc'h labour hag un ergelc'h pop kenan, quoi. N'oc'he gwere vid ur film spont e dir c'hortoz a war. Fentus. Me eus kavet fentus. Gwelet meus ie les feuilles mortes n'oc'he film newe Aki Kaurismäki, oui, enket penaos verat.
Hag a zo n'oc'he film deus bro Finland. Los gant tranquille al ciné. Dame Jonge na ma jamais gwelet ur film gant a ki Maki a rok. An zavran n'on ket dreret ma teze dedenet bras gant e cinéma. Ma zaon. N'oc'he istor daou den e Helsinki. Ur ploc'h a labour en ur stol voroz. Hag a vo penons skarzet pugur deus e kemer e bouet oa et daval. Hag ur pod, meus kelons re petra e vicher, mais kudeno neus gant an alcool quoi. N'oc'he daou den digenve hag a nombrat kov setu bon bezoen istor 40. Hag a zo kontik gant an istor 40 zo brav. Mais ben fin on be meus kavet poanus pugur vicheler ed ur petroari hag peptra a ze blant foz fin an treo a lec'hio hag a nous on ket ar buso a tavernio a pepler a ze blant bean e plastik pe koat ze blant oan ket bean lec'hio gwir n'oc'he an zavran be oa un dra bennak lec'h doen ket a-benn da splujan e barz pugur ma sentiment gwelet ur petroari pas kredi en afer quoi. N'oc'he bezo prantajo a zo bezo ur prantat e gwirionez a zo brav gant ur strollad zonerez bar zon davarn. Setu, n'oc'he goudouian non ket on chomet un tamm a goste hag eus uroc'h e ur film brav e gwirionez, mais Dame Jonge ar stil ar sevener quoi, na glot ket ganni ar an doare pe d'un tamm artificiel c'hoarivor viton e poanus. An aktourien a oa matre. Bezo tout da laoden trodron an alcool, me meus tra c'hall bezañ un tamm start quoi, même meus kavet oa poanus an tem quoi en ur stum. Mais model a ket ar goz diwar ben se. Setu, n'oc'he... Goudouian zo ur ben tut o deus kavet brav kenañ. Gwelet meus ie Ama Gloria. Hag a zo ur film diwar ben ur plac'hik. C'hwec'h la. Deus kollet imman. Be oan ra gant izod. A ben fin e zorvet gant ur plac'h a zo gopret quoi, vit ober war ezro. Hag ar plac'h-se a zo aorin deus Cap-Vert. Merwel ra imam hag fin rankoudra distrei dibro quoi. Ben a fin ar plac'hik a vo raned e c'halon blant d'an aferze hag e c'haio da welet Gloria e Cap-Vert hag e raio an aodegez gant bugole biologel Gloria hag a oa bet en ur stum dilezet fit ober war dro Cleo. N'oc'he tout da rempred iskis ar vamm zo techet kuit en ur stum hag gwed war dro bugole tudal. An aktourez vihan n'oc'he zo me gwirionez digredus. Ur film ber a oac'he. Mais fin moda vi ket c'hiroc'h. Mais kavet meus oa krintre diwar ben pegen ben a fin penaos e c'haller bezañ un tamm gronet gant ar from quoi, pa ver bugel gant tre oa pa jonjez ene, jonjez ben nek grevus, mais vid ur bugel c'hwec'h la e fin ar bet quoi. Hag tout ze zo... zo diskouet ma treg avant
Ja, ur film bravo. Gwelenn meus ivez Les Herbes Sèches, hag a zo n'oc'h ur film gant Nuri Bilge Ceylan. An zavran, na ma jammez gwelet film ebet gantañ ken nebeut. N'oc'h ur film terreur zaetek. Na meus ket kavet rec'hir pa on er cinema estreget e poanus tre ar mazezeno em cinema n'oc'h oa kentor es physical ma poan, me gaven ket displijus ar film. N'oc'h e c'holiet c'helenner ar zo d'am joj bar ur skolaj. N'oc'h e Anatolie, n'oc'h zo lodenn deus Turkia gant kalzig er. Bon, nous on ket petra lâret pur ben fin e just ur blaouez skol o tremen gant tuto veon ar armez en lec'h un tamm dilezet. N'oc'h historio gant ar skolajidi, ar genseurtet, traoese. N'eus ket traoù bammus bras o tremen. Me ya, braoue, ar skeudennoz o braoue ston. Ur film mat, Goudeze. Meus kavet e gwirionenn ur donemez meus kavet oa trist spontus. Pugur ma zantimant oa dispi pen da ben quoi ar film. Hag e ar c'hlozordur quoi meus jonget oa me na yo ket an traoù gwelet quoi n'oc'h e... Me gav e start da zellet ma verket imoren mat quoi, pugur e c'hall... Mem zo bet chachet davet jonjou en tamm du quoi, blam d'ar film, me o komz gant tudal war ze blam eus merton eus bewedze. Bezo lodenn deus ar film na gomprenan ket tamm ebet, hag me neus tennet ze an deus ar film pen da ben. Me bon, war ze blam ne voa dalf ket un dra ben agresis. Ka voudron un tamm zo ezus pugur ur sapredi bop iskis ma meustra. N'oc'h un dra ben agal a zo da larat a zo e koje kalz an dud par ar film. A buon tre hag a wechou waouh ma ket amzer da lenn an istitlo a ouzhpenn oa traoù politikel pe prederouriez un tamm don a war quoi, n'oc'h e damjanj meus ket c'haliet ordin tout mat tre. Me ya, pin vit tre quoi, bezo... Ne ket ur film skan. Me ur film bra, ouais. Ur film skan? Non. Anatomie d'une chute meus gwelet ie n'oc'h e oa ar film a neus bet ar Palme Or e Cannes. Film Justine Triet n'oc'h e... Damjanj ma gwelet film ebet gant Justine Triet a-raok. Hag a zo koulskoude ma sozi Hervé Stut, zo, film peonmen i sozi, neus an ket. N'oc'h e Anatomie d'une chute a zo istor ur familh, ar mab un ekla a zo dal, fin pe... te ne ket dal pen da ben, me... kaje quoi. Non met e zel. Ben a fin un dewe se c'had bourmen gant egi a pa distro e kav korf e dod en er. N'oc'h e tout ar film a vo parazo c'hoar veet oui fom jombes. Me an en klask polis du ar ben mar oa an den pugur posube viche kouet, me posube viche bet boutet.
hag goudeze process ar vamm, quoi, n'oc'he tout est. N'oc'he ur film police hag process. Pen da ben dra fin c'henvel deus historio true crime, n'oc'he meus ben a fin vel blij din sur d'historio tol filmo du ar ben traoù spantus a tout se meus kovet mat ar film c'hir a oa c'heie. Bezo ar process a tout se n'oc'he be war ben traoù. Ya blij din. War lec'h oa start a war piug ur ve gwelet fin gwelet pe ijinet men a fin piug neus ket kalstra vije zur. Ba ya penons e tremen fall an traoù bar zo c'houplat, quoi, n'oc'he bezo tout an dra diwar ben an ijin gant aouen, pugur ben a fin ar c'houplat an daou ar gwoaz oa skrivanier, me doe ket a ben da oa kelener hag a glas ket skrivan, me doe ket a ben. Hi a zo deud da vezañ skrivanierez hag a rebers, quoi, hag e zo an doare gwarizi e treie hag doare ma gant ouzhpenn da ostagen diche hi leret menozio ar gwoaz, vit krouign e oberen an fin ban, n'oc'het bezo tout un dra skouem tro-dro d'an ars da grouign traoù, barz hag da penaos e c'hall an dut ba oeni an eilre ar ewal. Bezo ievel just tout an darempred gant ar mob, quoi, pi war e war dro ar mob a tout. Hag a bep seurt temo diabar sur c'houplat, quoi. Bon. Ur film dedenus ie. Me diwar ben traoù ok fentus. Ken abot. N'oc'he evit achui ar miz. On bet o welet Orelsan, Civilisation Tour, oa n'oc'he un onzouez d'an aiz war nugen a viz gwen golo, pile skignet, en ur bern cinéma pepler e France, an abadenn a oa bet, e La Défense Arena e mis ker zud o vil da war nugen, deus n'oc'he abadenn Civilisation Tour, Orelsan, n'oc'he setu tout, neus ket tud ar kalz mur adreoù. N'oc'he ur abadenn zon erez filmet, filmet matre, bezo ur bern labour war pelec'h ban camera, plan yo gant a tout an dut er zol, traoù a-us, enfin filmet mat kenan ar zon oa matre ied am jonj oa un dra zon ispecial newe. Kalz plij a dur meus bet o zellet deus an abadenn, me jonjeni vije un ergel c'huntan muioc'h vel un abadenn zon erez, quoi, bar ur zal, me oa un tamm o tañsag o kanan, me oa ket kalz tudal vese ar zal, me klaouen meus tudal o lârat bo meus tra, n'oc'he mat se gwirionez oa just tutlentik bar ur zal, gagret e keret kemer pers. E gwirionez e fin an dra, meus jonjet just me chebec'han mont da welet unan deus an abadenno deus an droiad, quoi, mais vraiment e c'hallan just kat-keñ. Me e gwirionez meus kovet dreistordinal a penons ebe filmet qualité an abadenn, quoi, n'oc'he on belaouen o vont da welet. War a zeblant vo ur bern traoù vese bremañ oa bruderez vid ur bern abadennoal a sort se a vo mijo o ton, n'oc'he damjonj e pate a raze, pate live, n'oc'he er cinéma pate, me meus gwelet e cinévil, n'oc'he sur oc'h deus em glav gant rouedado braz all, tud zo a war
Pe a divin, meus diger place vid mont da welet Taylor Swift, armisman. Et me meus doare abaden. Setu, me gov est cool. Doare da welet abadenoz on RS, bad reistol pa une filmet kenmant da tout se. A zo ma amateur, eget mont da welet on an abadeno gwerion, si oas, fait naia dommage. Et vurzammen gousket pe ar euro mont da welet ar film, mais comprenet o peus. Bah wechou et sort pas vers au quai chom et carry au bras pe travesser. N'or stu mais diga siye en arvesto son RS da dudal no de sketro da vont da badeno son RS ne keval. Bel juste n'al kebean me mostrag bewan an abaden mais c'est tu megov et sympa viché kinigedze cinéma. Hag, et Kers en abaden, on deut d'ave en fan de ce... En den a zon guitare bout et Eddie Purple. A vije gwelet, ie barz an tel film. Mais super cher oa barza en abaden. Bref. Achumeus. Gant bilans miss Gwen Golo. Daoustagé o peus c'hwi. Zelet, Lennet. Très cool. Petreo spontus. Petreo nul. Armisement. Fin et miss Gwen Golo. Tornons au vont da respond Ahsoka. One kid. Digaré, les autres donc. Bah, si tu m'as tout ce qui est très oual dalarat, ma tese votu d'acha moment. Petra. Oula. Petra lavar. 10 lunes. Rindar cinéma de znons n'aurait ma streamant vos goûts des merdes. Sur vos. Kendall Redcon Curse of the Sea Rats. Dame Jonge. Hop là. Non. C'est très marrant de la rate. Hier, mise à eux. Mise du. Bah dans da ou a vis du. Vont en utopial, non, Dame Jonge, donc est tombé d'avéant au. Robert Arbilan Sévénadurel, m'a dit Garezit. Non, Razuror, voir Arbilan Sévénadurel, Kendor dans Nao. Daraya ou Nao a vis du. Bah, sais-tu? Petra, Ron Hortos, Émisséré. Ah! Miché Galette, comme si Urban Narvest dans si yem eus Goalet. Mais nous ket plige d'inkals, non ramatzeze non ket da gomz di Urbanze. Bah, Mondrin da wen an toulat filmo cool, Dame Jonge. Mondrin da welet Arvesto, ie. C'est une actrice meus. Mont da welet La beauté du geste, a zo ur film japonat. Di Urban ur plor bouzar ar a box.
Ouais, une onde de filmo Hanabi, na on kebe cap da weled et misewen. Le procès Goldman, a zo sur film process. Le livre des solutions, film Michel Gondry. Abaden Taylor Swift, et juste. Je revoir le règne animal y est. Vidar filmo cinéma de référence. À Goudézé, les vieux bon tressets, manga, tout est quoi. Très bonne télé à Galagal. Colette voir dans Na ou à Vistu, ben fin. La radrisée d'art ben armis. Bah, Trugaré d'art. Trugaré d'éditeur, non, vous avez un doute. On se voit. Kinavo.